Ystafell Yr Ymlusgiaid gan Lemony Snicket, gyda lluniau gan Brett Helquist a addasiad i Gymraeg gan Iarll, a diolch i Dref Wen. Pennod 1. Sylwn ni fawr nad y ffordd sy'n arwain o'r ddinas i gyfeiriad treftedia heibio'r harbwr tesog yw'r ffordd fwyaf anymunol yn y byd. Lôn chwain yw ei henw. Mae'n mynd trwy gaeau o liw llwyd afiach, lle ceir ychydig o goed llipar, olwg sy'n cynhyrchu afalau mor sur nes gwneud i chi deimlo'n sawl dim ond wrth edrych arnyn nhw. Rhed lôn chwain ochr yn ochr ar afon ddu. Afon y mae 9/10 ohoni'n fwd, ac mae'n troelli o gwmpas ffatri sy'n cynhyrchu rhyddigw poeth, ac oherwydd hyn i gyd mae drewdod chwerw dros yr holl ardal. Mae'n ddrwg gen I ddweud wrthych bod y stori hon yn dechrau gyda'r plant Baudelaire yn teithio ar hyd y ffordd atgas hon, ac o hyn ymlaen dim ond gweithygu wnaeth pethau. O bawb yn y byd sy'n cael bywydau diflas, ac mae yna lawer iawn o bobl yn y byd yn cael bywydau diflas, fel y gwyddwch chi, y plant Baudelaire sy'n cipio goron am ddiflastod. Mewn geiriau arall, does neb yn y byd i gyd yn grwn yn cael bywydau mwy anffodus na nhw. Tan difrifol oedd man cychwyn ei diflastod, tan a ddinistriodd ei cartref a lladd ei rhieni cariadus. Byddai hynny'n ddigon o dristwch i bara am fywyd cyfan i'r rhan fwyaf o bobl, ond i'r tri hyn dim ond dechrau ei gyfeithiau oedd hynny. Ar ôl y tan, cafodd y plant ei danfon at Iarll Olaf, perthynas pell iddynt, dyn barus a drwg dros ben. Roedd rhieni'r plant wedi gadael ffortiwn ar ei hôl, a byddai'n dod yn eiddo i'r tri phlentyn pan fyddai Violet yn cael ei phenblwydd yn 19. Ond cymaint oedd awch Iarll Olaf am yr arian fel y dyfeisiodd gynllun mor ddieflig i geisio cael ei ddiwylo blewog arno, term sydd yma'n golygu ei fod e'n lleidr wrth rerth, nes rhoi hyn llefau i mi wrth feddwl amdano hyd y dydd heddiw. Cafodd yr Iarll ei atal mewn pryd, ond fe ddehangodd y gwawch, gan addo y byddai'n cael gafal ar y ffortiwn y Baudelairiaid rhyw ddydd, dwyd a ddelo. Roedd llygaid sgleiniog disglair Iarll Olaf yn dal i roi hyn llefau i Violet, Klaus a Sunny, heb sôn yr un ail hir oedd yn ymlusgo ar draws ei dalcen, a'r tatŵ o lygad a oedd ganddo ar ei bigwrn. Y cymal lle mae eich coes yn cwrdd a'ch troed yw'r pigwrn, ac efallai bod rhai ohonoch yn ei alw'n ffer. Ta waeth, dyna lle roedd y tatŵ, ac i'r plant roedd fel petai'r llygad hwnnw'n ei gwylio ble bynnag roedden nhw'n mynd. Felly, os ydych chi wedi agor y llyfr hwn gan obeithio clywed i'r plant fyw'n hapus am beth bythoedd, waeth i chi ei gael gleb y munud hwn a throi at rhywbeth arall. Ar ei ffordd i fwy o ddiflastod fyth oedd y plant wrth iddynt eistedd mewn car bychan cyfyng yn edrych drwy'r ffenestr a'r lôn chwain yn gwipio heibio. Dim ond y cyntaf o gofres o ddigwyddiadau trychinebus ac anifyr oedd yr afon ddu a'r ffatri rhyddigw poeth. Daw deigryn i'n llygad a lwmp i'n llwnc wrth feddwl am bopeth oedd i ddilyn. Dyn o'r enw Mr. Poe, ffrind i'r teulu, oedd yn gyrru'r car. Gweithiau mewn banc ac roedd e'n pesychyn ddi-baid. Fe oedd y dyn oedd yn gyfrifol am ofalu am fuddiannau'r plant am ddifad, ac roedd e wedi penderfynu yn dilyn y diflastod gydag Iarll Olaf, y dylai'r plant gael ei rhoi yng ngofal perthynas pell iddynt oedd yn byw yn y wlad. Rwy'n flin
os ydych chi'n anghysurus, meddai Mr Poe, gan besychu i Hancus Wen. Mae nghar newydd i braidd yn fach. Doedd dim lle hyd yn oed i'ch bagiau chi. Fydd o fi a phopeth atoch o fewn yr wythnos. Diolch, meddai Violet. Roedd hi'n 40 a hi oedd yr hynaf o'r plant Baudelaire. Byddai pawb oedd yn gyfarwydd â Violet yn gwybod nad oedd hi'n talu sylw llawn i eiriau Mr Poe, achos roedd ei gwallt wedi glymu ar dop ei ffen i'w gadw allan o'r llygaid. Roedd hyn yn arwydd sicr ei bod hi'n pendroni dros ryw ddyfais newydd, achos roedd Violet yn ddyfeisydd o fri, a doedd dim byd yn cael torri ar draws yr holl geirs, gwifrau a rhaffau roedd hi'n gweithio arnynt yn ei ffen wrth feddwl am ei chreadigaethau. Ar ôl byw cyhyd yn y ddinas, aeth Mr Poe yn ei flaen, rwy'n siŵr y byddwch chi'n teimlo bod byw yn y wlad yn newid braf. Dyma'r troad fan hyn. Bron a chyrraedd. Diolch byth, meddai Claus yn dawel. Fel llawer o bobl sy'n teithio mewn ceir, roedd Claus wedi hen syrffedu a theimlo'n flin nad oedd wedi dod â llyfr gydag ef. Roedd Claus wrth ei fodd yn darllen, ac mai dim ond tua 12 oed oedd e, roedd wedi darllen mwy o lyfrau nag y bydd llawer o bobl yn ei darllen mewn oes. Weithiau byddai'n darllen hyd yr oriau man, sy'n golygu yn hwyr iawn yn y nos, ac yn y bore, dyna lle y fyddai e yn cysgu'n drwm a'i sbectol yn dal ar ei drwyn. Rwy'n meddwl y byddwch yn hoffi Dr Maldwyn hefyd, meddai Mr Poe. Mae e wedi teithio'n helaeth, felly mae ganddo lwythi o straeon i'w hadrodd, ac mae ei gartref yn llawn dop o bethau a gasglodd o wledydd tramor. Bags, gwichiodd Synnu. Hi oedd yr ieuengaf o'r amddifaid, ac fel y rhan fwyaf o fabanod, fel hyn roedd hi'n siarad fel arfer. Yn wir, siarad fel hyn a chnoi pethau a'i phedwar dant hynod finiog oedd yn mynd ar rhan fwyaf o'i amser. Roedd yn anodd deall Synnu weithiau, ond y tro hwn mae'n siŵr ei bod hi'n golygu rhywbeth fel rwy'n becso braidd am gwrdd â'r perthynas newydd yma. Sut yn union mae Dr Maldwyn yn perthyn i ni, gofynnodd Claus. Fel Synnu, roedd Violet ac Yntain nerfus hefyd. Gadewch i mi feddwl nawr, meddai Mr Poe. Brawd graig cefnder eich diweddar dad. Ie, dyna'r berthynas rwy'n meddwl. Gwyddonydd yw e, ac mae'n derbyn llawer o arian gan y llywodraeth, gan ei fod yn fanciwr, roedd arian yn bwysig i Mr Poe. Beth yw ni ei alw, gofynnodd Claus. Dr Maldwyn, atebodd Mr Poe. Hynny yw, os nad yw o'n dweud wrthych am ei alw'n Maldwyn. Maldwyn yw ei enw cyntaf a'i ail enw. Maldwyn, meddai Claus gan wenu. Ie, ond rwy'n siŵr ei fod yn sensitif am y peth. Rhaid i chi beidio â chellwair. Gyda hynny, besychodd Mr Poe i'w hancas drachefn, cyn ychwanegu. Mae cellwair yn golygu tynnu coes. Och, neidiodd Claus. Rwy'n gwybod beth yw ystyr cellwair, meddai. Bu bron iddo ag ychwanegu ei fod hefyd yn gwybod mae peth anghwrtais iawn i'w gwneud hwyl am ben enwau pobl, am ei bod nhw'n bwant anffodus, roedd rhai pobl weithiau'n meddwl bod y Baudelairiaid yn dwp hefyd. Och, neidiodd Violet a thynnu riban o'i gwallt. Roedd hi wedi bod yn ceisio dyfeisio ffordd o atew gwynt drwg y rhyddigol poeth rhag cyrraedd ei ffrwynau, ond roedd hi'n rhy nerfus ynglŷn â chwrdd â Dr Maldwyn i ganolbwyntio'n iawn. Ydych chi'n gwybod pa fath o wyddonydd yw e, holodd? Efallai y byddai ganddo labordy. Fyddai'n hynod o ddefnyddiol iddi gyda'i dyfeisiadau, meddyliodd. Dim syniad mae'n flin gen i, cyfaddefodd Mr Poe. Rwy wedi bod yn brysur iawn yn trefnu popeth ar eich cyfer. Chys i fawr o amser i ryw fan siarad. Ond edrychwch,
Dyma'r dreif sy'n arwain at y tŷ, rhieni yma. Gyrrodd Mr Poe car I fyny'r dreif serth tuag at dŷ cerrig anferth. Pren tywyll oedd drws y ffrant, ac o boptu iddo roedd colofnau porch mawr crant. Roedd goleuadau mewn siap ffaglau o dan bob ochr i'r drws, a rhieni wedi'i cynnau, ei bod hi'n orau dydd. Uwch ben drws y ffrant roedd rhesi o ffenestri sgwar, gyda rhan fwyaf ohonynt yn agored I adael awel y bore I mewn. Ond o flaen y tŷ roedd rhywbeth a wnaeth lle edrych yn anghyffredin iawn. Lawnt anferth berffaith yr olwg, a pherthu hir tenau wedi'i torri mewn siapiau rhyfedd ar y naw. Wrth I Mr Poe ddod â'r car i'r unman, gallai'r plant Baudelaire weld mae wedi'i torri I edrych fel natroedd roedd y perthi. Roedd pob perth yn edrych fel sarf wahanol. Rhain hir, rhain fyr, rhain dangos eu tafodau, ac eraill yn geg agored ac yn dangos danedd gwyrdd dychrynllyd. Roedd golwg braidd yn frawychus arnynt, a theimlau Violet, Claus a Sunny fymryn yn betrisgar wrth gerdded heibio iddynt at drws y ffrant. Doedd Mr Poe, oedd yn cerdded o'i blaenau, ddim fel petai yn sylwi ar y perthi o gwbl, am ei fod yn rhy brysur yn rhoi cyfarwyddiadau i'r plant efallai. Nawr, Claus, paid â holi gormod. Violet, beth ddaeth o riban yn dy wallt di? A da chi, gofalwch nad yw Sunny'n cnoi Dr Maldwyn, fyddai hynny ddim yn dechrau'n da o gwbl. Canodd Mr Poe gloch y drws, y gloch fwyaf swnllyd a glywodd y plant erioed. Yna, gallant glywed sŵn traed ac edrychodd y tri ar ei gilydd, heb wybod beth I ddisgwyl. Doedd dim modd iddynt wybod, wrth gwrs, y byddai rhagor o anffawd yn dod i'w rhan cyn pen fawr o dro. Am y tro, y cwestiynau pwysig oedd, ydy Dr Maldwyn yn ddyn caredig? A fydd yn well nag Iarll Olaf o leiaf? Oes modd iddo fod hyd yn oed yn waith? Gwychiodd y drws wrth agor yn araf, a dawiodd yr amddifaid eu hanadl wrth rhythu ar y fynedfa dywyll. Ar y llawr, gwelsant garped o liw bwrgwyn tywyll. Math o liw coch yw bwrgwyn, tebyg I lliw gwyn. Roedd adfer yn owydyr cain yn hongian o'r nenfwd. Ar y wal, gallant weld darlun wedi'i beintio mewn olew o ddwy sarf wedi'i clymu o gwmpas ei gilydd. Ond ble roedd Dr Maldwyn? Helo, galwodd Mr Poe. Oes ma bobl? Helo, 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 atebodd llais mawr cryf, ac ar hynny camodd dyn byr brwynegog a chanddo wyneb crwn coch o tu ôl i'r drws. Fi yw eich wncw mawd, ac mae eich amseryn berffaith. Newydd wneud teisen hyfennog o gnau coco ydw I.